göreceğimiz için heyecanlıyız. Daha önce hiç böyle uzayla alakalı hiçbir şeye katılmamıştık hepimiz. Bu projemizin amacı plastik kirliliğine son vermek için bir deney gerçekleştirdik. Burada aslında organik olarak güneş pili üretmiş olduk. Burada 60'a yakın takım var ve hepsi var gücüyle çalışıyor, robotlarını yarıştırıyor, projelerini anlatıyor. Mavi İttifak bu maçı 48'e 43 kazanıyor. Artı çevreyi iyi tanımamız lazım. Meslekler nereye doğru gidiyor? Dünya nereye doğru gidiyor? Bunu iyi görmeniz lazım. Endüstri mühendisliğinde de bana daha yakın bir şeyler olabileceğini hissettim. Mühendislik bölümleriyle ilgili bilgiler ediniyorsun. O açıdan benim için faydalı oldu. Sheffield Üniversitesi'nden kabul aldım. Okulumun katkıları yabancı dil eğitimimde çok büyük bir katkısı var. Hem İngilizce hem Almanca olarak. İngilizce dilimi Doğa Koleji'nde öğrenmeye başladım. Profesörlerle, doktorlarla konuşma şansı olunca ne yapmam gerektiğini anladım. Kariyer günlerinin bana en büyük faydası üniversiteler hakkında daha detaylı bilgi sahibi olmam oldu. Bizim okulumuza gelen akademisyenler genelde alanlarında özellikle yaptıkları işlerde çok yetenekli ve çok tanınmış kişiler oluyorlar. Gerek akademik anlamda gerek iş anlamında. Okulumu çok seviyorum. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Şampiyon olduk. En az 3-4 yıllık bir süreç. İnanılmaz bir emek var. Bu emeği kelimelerle anlatamam. Şurada gördüğünüz insanların emeğini size anlatamam. Temel amacımız bütün okullarımızda öğrencilerimizi robotik turnuvalarına katılım noktasında teşvik etmek. Köprü yapım sürecime mimari çizimler yaparak başladım. Fizik dersinde öğrendiğim dayanıklılık konusuyla bir köprü tasarladım. Okulumuzda mühendislik altyapısı ile yetişiyoruz. Şu anda Büyük Hadron Çarpıcısının topladığı veri miktarı bu. Onun için Higgs'da eminiz varlığından. Gördüğünüz üzere 4 leptonlarla daha da büyük. Ben en çok aslında ilk alanı beğendim. Bu da benim çok ilgimi çekti. En çok böyle en sonunda çok büyük bir roket var. Onu en çok beğendim. Ben en çok astronotları, gezegenleri falan beğendim. Ben Azra Sağlam, Ataşehir Doğa Koleji'nde 10. sınıf okuyorum. Artistik Buz Pateni Başkent Kupası'nda 1. oldum. İç sesinize güvenerek mesleğinizi seçin ve sabırlı olun. Sabır en büyük anahtar olsun ki inanın o anahtar ileride her kapıyı açacak. Bilgi, doğa. Çok teşekkürler. Hayatımda böyle karşılama görmedim. Türkiye'de böyle bir okulun bulunmasından gurur duydum. Doğa ailesinin bir parçası oldum. Muhteşem bir okul.
Kahramanmaraş Doğa Koleji ile LGS 2022 Türkiye şampiyonu oldum. O an ilk öğrendiğimde çok mutlu olmuştum. Öğretmenlerimde de bu süreçte destek aldım. Ailem de yanımdaydı. Disiplinli ve planlı çalıştım. Bize gösterdiğin bu yolda kurduğun Cumhuriyet'in ilke ve inkılaplarına bağlı olarak yürüyeceğimize ve bu uğurda vicdanı hür yeni nesiller yetiştirmeye devam edeceğimize ant içeriz.